Tassa unamminerup naammassinissaanut piffissaq sivisuinnaarpoq. Tassa futsalimi qanorluunniit pisoqarsinnaasarami, ilaatigut Arctic Winter Gamesertuni siornatigut takusarnikuuagut pingasoqaaqqallutik arlatik susaartut siuaqqagaluartut unammineq naammasserianngitsoq anguneqartut. Asii Kleist tunniussillualaarpoq, Kaja Gottfriedsen isertitsivoq, tassalu unammineq naammassilluinnaliivissoq. Kalaallit isertitaat pingajuat isertippaat. Nalunaaqutaqarsuaq maanna uninngagallarami maani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi. Taamalu dommerit kisimik takusinnaavaat piffissaq qanoq sivisutigissanersoq. Asii Kleist isertitsingajalluinnaqqissaarpoq, tassalu unammineq naammassivoq, sekundit minutsiuinnaartoq unamminerup naammassinissaanut. Kaja Gottfriedsen ajugaatitsisuulluni isertitsimmat kalaallit niviarsiaqqat nukarliit Yukonimiunut ajugaapput. Kalaallit Torrak aallartillualaavipput.